Шел пулин те, Ҫӗнӗ ҫулхи кану вӑхӑтӗнче инкек-синкек те пулман мар. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 24 ҫын ҫул ҫинчи пӑтӑрмаха лекнӗ. Вӗсен шутӗнче тӑватӑ ача. 14 пушар тухнӑ, пӗр ҫын вилнӗ. Чӑваш Енри следовательсем 5 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Иккӗшне ҫынна вӗлернӗ статьясемпе. Тӗслӗхрен, декабрӗн вӑтӑрмӗшӗнче Шупашкар районӗн Чӗшкасси ялӗнче 52 ҫулхи арҫын виллине тупнӑ. Ӑна мӑйӗнчен чиксе вӗлернӗ пулнӑ. Нумай пулмасть следовательсем 44 ҫулхи вӗлерекен арҫынна тытса чарнӑ. Ӑна 31 декабрьте следстви изоляторне хупнӑ. Уголовлӑ ӗҫ малалла пырать. 2018 ҫулхи январӗн пиллӗкмӗшӗнче вара Шупашкар хулинче мусор сортировать тунӑ чухне ҫуралнӑ ачан виллине тупнӑ, тӳрех уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Халӗ судпа медицина экспертизи иртет, следовательсем ачана кам вӗлерме пултарнине шыраҫҫӗ. Сирӗн ҫак инкек пирки информаци пулсан ноль иккӗ телефонпа пӗлтерме ыйтатпӑр.